Belaino tungphla laijak Omorpur PTG department ni PO no Bru bosongni lukurok. Tamni hinkhe bisi kolokma romwi Tiprasani bisingo Riyang bosongni kaisa lukurokni hamkraini bagwi PTG department tongmani. Phiyaba tini srang salo nukjakha borokni bisingono Omorpur subdivision ni PTG office ni PO ni thani thangwi memorandum yapharmani. Phiyaba tamni bagwi o memorandum ma yapharkha sawi khwnarwkha srai srai kheno. Koktwma wngkha borokni bisingono kha kheklaimung nukjakmani. Tamni hinkhe PTG department kaisa Bru bosong lukurokni kwrwi nukhungni hamkraini bagwi. Phiyaba jora kwdwkma romwi twrwk twrwk nukjagwi phaikha o PTG department ni samungrok hwnwi saka. Lai thangjak salni hai o bisi 2023 ni salo khlaina rwglak Omorpur Bru bosongni lukurok. O kokno saka lai thangjak salo PTG department ni bwkhaktwi Bru bosongni kwrwi nukhungni lukurokni bagwi kwbangma scheme beneficiary rok sokpaimani. Phiyaba je rang puisa gwnangni nukhungni borok simi mano, kwrwi nukhungni borok khe manya. Tabuk o bisi 2023 ni salo bo haino boroknino mung ongkhorjak hwnwi khwnamani yagulo o koktwma bwswk joratwi kubui Omorpur subdivision ni PTG office ni PO ni thani memorandum ma yapharlaimani. Kwbang kukno kwrwi nukhungni lukurokni bagwi nok, pun, musuk, tokno karwi kwbang kukno scheme beneficiary rok sokpaimani. Abo je agi manwi paijak borokno manphiro, kwrwi nukhungni lukurok khe masi manya hwnwi tamoni bagwi omo hai wngnani nang hwnwi tini srang salo thangwi ma malaimani. Phiyaba belaino tungphla laijak Bru bosongni lukurok. Aswk bai choba thaklak phainai salo district level o thangnai, thangnani nangkhe governor bai phano thangwi malainai hwnwi saka khoroksa Bru bosongni adong borom gwnang Asiram Riyang. Phiyaba borokni khuktwino khwnawi naino tamo saka. Jomai tonglaima khe bo se chini Riyang rokni keha PTG hinwi tongo. Je PTG doptor theke je chini Riyang rok development scheme phaio, je scheme je 2021, 22, 23 porjonto kuno chini Amarpur division o kuno develop nukya, dekhe nukya mole je district ni hoite khe DLC member hin je phaimo, abo brani madhyame no PU bai achugo, brani hoite no beneficiary list kheye sang sang ni char bai ka khe char bai ni list wngkha, char bai ni list ni pore o khe buphang sunthano phose brang umo list kheye tabuk bwrwi kheye chole tongo. Are bo elakani jara chini Bru rok, sudu Bru mohaiya, chini sara Bharat borsho bwrwima PTG group bangma tongo, 75 group tongo. Hwnkhe chini Tripura rajyo o khe bini jaga le develop wngkha chini Tripura rajyo o, baki Amarpur division o kuno develop nukya. Mang mole chwng thanai goto bosor no ha je rubber maimo, rubber beneficiary tin bai ba kakhe tin bai ni no list, aro tin bai ni list ni khe phinai aro jaga o jotono rubber kaiye brakano. Hwnkhe tini sadharanto supporter ba sadharanto borok ni borok khe bini khe mangnai October November maso se rubber bagan maiye brano je 0.5 hectare khe je rubber 125 ta ba 225 ta abo dikhe rubber maio, kuno rubber thangya. Tini bangma abo dikhe no mane, ma hinai jemon surjo power bai khe tabo je keha street light ba wngthu baki ba twi ni bo ye bibinno solar bai khe khemo aboro para ro arno kwlai tongo kuno jan jani balai lao abono kuno khe ya. Tini jaga o no tin bai kakhe tin bai ni mung khe keha nuk tango abo di ma chwng nugo. Chini check dam, check dam khemo bikhe khe 50, 60 hajar masero beton mai tongo sorkari kormochari keha sorkari ni master wng tongo. Tini abo di ma borok se check dam rok maya tini abo di khe se borok develop khe ming khe tongo. Hwnkhe abo di ma totally bad khe di je jati ba nijeni gusti no twiye abo di ma oko beneficiary list ta khe di hinye chwng tini sao. Chwng naio joto kwrwi kwrwi rok no je osohai borok poribar ni borok no abo rini wngtho abo se chwng tini nai phaio. Tini je kuno jaga o beneficiary list khe thang khe action plan no mung nangnai, action plan no mung tongmani pore abo action plan ni twi khlaiye ponchayat committee ni je monitoring committee bai khe je kuno PU rok aro jaga o achukye abono siddhanto kheye resolution pass khe nini to chwng abo naio. Kintu abo ding ya ye PU bai je DLC member achuk hai khe jani bektigoto no para khongha, para khongha. Abo borok mai tongo. Ei karono tini chwng khub naiye bikhub dino ha tini chwng ro jaga o baidhota babe memorandum submit ma khe pha. Ei memorandum submit khe tini o brang tini sao, PO sao, 20 tarik ni bisingo chwngno janainai, 20 tarik ni bisingo jodi se bo bini kuno podokhep ba mane brang naiya hinkhe agami dino khe je chwng tei brihotom andolon khenai. Tini sadharanto bepar khe se chwng tini ro jaga o memorandum yaphaio. Aswk no sanai, aswk sawi ani kokno paiya, jotono hambai.